Como el semáforo se había puesto en rojo, nos tuvimos que detener. Y en eso que pasó un señor a pedir dinero. Una ayudita, joven, por favor, es que no he comido. Ah, pues póngase a trabajar, papá. Ah, gente huevona. Yo trabajaría, pero es que sabe que... Ya, quítese de aquí. Ah, sí, va a ver, hijo de su Ay, no, papá, ¿y si nos hace algo? Pues nada, que la siguiente cuadra nos seguía correteando. Pa, hoy no sucederá. Pues mi papá le puso nitro a la troca y nos arrancamos. Lo perdimos. ¿Eso es lo que crees? Ay, ¿de dónde salió? Usted no sabe con quién se está metiendo. Arranca, papá. Ay, hijo de su... ¿Papá, le pisaste el pie? Creo que sí.